Manipur chung thua khian Biren Singh ale Prime Minister Modi ta chuan hian anti khitila ya zo na thak te ki Indian anni lava ramdang atanga ron pem lu te anni afain kan raman ron luak ani anti kan raman ron luak ho awangin an rami kan lak sak turani anti awanga indawan nia an ram an lua mek zo na thak ten an lua mek ram kha Manipur hau khan mai te hau khan an ram chiara protected area a anda tum awangin pem lu tron lua ho anga an chiara wangin kha an ram khi chu sakan tumani chu India chuan ram danga taron pem lu anti mai vo India yan shuai te an India flag a hala kan hala India flag an hala zoram le India dana chuan dan ka ani Zeltan Tainani, Masivini kan Zona Clark, now that you Biren Singh ale BJP Houchuan, Ron Pem Lute Anni Cantito. Kainin Indian Kaninti like an Nin Pem Lut Minti. Nida Chairman as some Chief Minister Tunami. India Marchaka, how to lu Bernida Chairman here. Zakmani an in Vietnam Mufua. Kombina Kava how Ving Chuan to say to Hayani. Antu soichu kemi te parma emo china emo anron lu na hian chuak le ro se ti in an in biak na hi kapasia kapachang le nge ni chuasan ro te min te lo chuasan na nekin India la katang hian kan independent don the ro kapatia yan English vekan in biak ti chon kapa how ve thoi ya min ron cha lem le lawa Vain ni ayan chu pathian thu dik na chu alo theng ta heng song kha eng fang in nge lalpa mi tananti UCC chu engeni Uniform Civil Code vain ni kan kau san poram avin antong trai thu pui kha engeni UCC Uniform Civil Code Hindu pakhat nuaya da Hindu sa kho pakhat nuaya min siamantum vain ni hian nu pain nei dante ro in sia dan song Hindu dan feka manani chu Mizoram ko ran pol pon a lot lin lo na tura tong trai Mizoram sarkar pon du lo na lantir me voin ni a hian e seribua chun lo do ula lo ding het ro uti indo na India ma hing me pathian taklo te indo na hing me Elisa mai cham pathian in India ma lo hu me ta van pathian au e thai pathian nung kan nei Amen. An mani lampon in Hindu kan siam ma lo chu dule kan thiang kan thok to khengin kan tang do ni ti nimin kai khan an pui thiam te hole BJP le MLA rual hovin thuan tiam a chula ni chuan kan that simit nangan ti voin ni a hian kan pathian an chawani Israel te pathian an chawahian ne don lo amen lani swa Krista he ramai lo le ro se amen lani swa Krista he ramai lo ding ro se amen chu fo India ka soitel du poka Manipuran in Daulai Khan ka soile lok du chu suaite khan thi chil nunin pathian ramtan ka tinga ngatia Manipuran in Daulai Khan kan nam sipai hel ho kha pathian mi pakhatina kau kho mani a kau kho ma hel sipai an lal pakhat khan ti hianati ra thuam kanai si lova sipai kanai boksi lova engtin nge mai te hi ka dau thayang tin pathian he na ava juda chuan pathian mi chuan ra thuam le sipai lal pana pedon seti ti chuan an in dauta an in dobram nuai an kal na huna khan kan nam sipai zo na thak sipai an shuai tu pa khan ram nuaya mai te hovin an silai le an ra thuam an da thawa mu chuak ta ni chu Tuda chuan in lo sevem ka salava Manipur atanga report ka don kan in biak na hian an soi mei tei hole zona kha kan in do khan mei tei ho kha an ron tlan chiani mei tei tlan chia te khan enga tinge in ron tlan chia ta in ngam na nge anti zona kha u na chuan in mei tei ho chuan an mei tei pui te ne a thian an chang an mani khi chu kan hlau lo an chunga thilwar khi kan hlavani anti lalpa churo piro se pathian in ami Israel te lam hoi to afangi amen nam tlem te mani la lalpa nabi te hi chandon ani amen lalpa chu fakinom ro se amen an ni ra thuam chu ulbun ani voi khatan ka pa puak dura lot le ngai
le lam ra thuam chu atlira chi ani ma se engat nge kan unau zo na thak ten ne na an chan zel ni lalpanami telam hoita vo india yan kan ram nge po hi hindu ho yan min khoyan tum mek chumi to da la tur chuan lalpa mi te so raman tong trai mek vo india in chu ram song chu lalpa pathian elisa pathian kan pathian ani lali suwa krista hallelujah amen Amen. lali suwa krista lal berose Amen. chu wa chuan vo india hian lal sipai van sipai te lalpa le aram le namtara pathian ma ding tur kan ni vo india hian vo in kan William shuaite an anun na tha pa pathian he na alo intiam na le alo thuthun na chom nung ve thai turin aladam om chun te hian kan ti thai to ka iding ang o Amen. di vo india ka soi du ani he ram hilali suwa krista le alaram tan kan hovani lali suwa krista le alaram tan kan hovani Amen. alaram hiloding rose Amen. hallelujah chu chu vo india hian suai te thi chana han soi lom thu an soya lung lei lam kan un nu te hauron kal na report te le an ma ni ka kan mersia tir ve sim pa du cheu ani chu wan chuan vo india po hian kan ram nge po hi hetilaya hian lalpan suai te thi na chana rambo ruwa katlan mitam takan lo lu thi aro pui katia nimina purimoyan thu soya ti chuanin zpm laman ron kalpoka ti khani mi sangan kala va tong moi lo ni lo sela in lian em ma ni lo sela aturu le mai ti ha ka soi du ni bo ruwa ka keng lian le ni ti ha ka soi du tiang rap bo ruwa ka suai te chunga kheng thei hi pathian mangaina alo ni zo kani ti kha rilruwa te han sa tharila ti te kan soi tel du bok ani chu hei suai te zara bol pui vi ka salin em chan chu kan ron kal masak vel kha chuanin min en sek kan min ngiang ti don hian ko lai chua poi rom ve tho ni an khotla kan ti boy box sia kan ti china ma se boin chu nimina headlight kan chua ka khotla ya son te nu hawin te mel chan ti se ni tin lo te kan lom ta chumo tikani nei kan suai tu lam hawin min lo welcome cha em box ya mani chawin thian ka ron nei lawa ma jon thian te kan he ka chua pui thina in kha sun deuh po khanin chuan lam tu thia nei thin ni mani ka local box ya ma se so ti lai kholai ka chuak te so mer siat lawa de min lo bevel thina wo in nia en suai te thi chana hianin kong min hon sak nin ka sia he khotlang ka pole zual theina tur te Amen. he khotlang pathianin ramasiam that theina turin suai te thi sen hi aluang thon lavani Amen. ka tan phei chuan aluang thon lo Amen. khotlang mi pui te na min lo to so le bo ka tan thon lo ka tan lu te o mai no tu ba chuanin ka lo me ma ti te kan soi tel du bok ani chu hallelujah amen chu ba chuan vo in ni hian laltan I thok tlang selila laltan I ting tlang selang bual pui vi khan eng tin nge ti bual pui vi khan ami te alo hum thina an lal khan ami te lo pathian veng te lo siam thi pathian ram lo hum thin tu khotlang in ni kha pathian mi te lo tin puya pathian mi te lo hum thin tu khotlang in ni in khotlang wang hen martar hi an va nual ta umiseli kha phaya umaron ho chawa kan in muwa hetilamarun kala bual pui vi khotlang wang in martara in huam tlat buang puyala khan martar huam in bual pui lut aron thilet lat voin ni ai bual pui vi pathian hian asia ani chuwan chuan voin ni hian bual pui vi chu se khelna tlang te an ti thina jubilee in lom tum khan in kau khom ani in kau khoma ze khelna tang kan khuwa samlu khai gu da thalang an ti thina jubilee bok kan na ya hetilai ang tho khan kan khuwa chuan mi dilani ta het lai chu eng jubilee ngai kha wai me o bili kha ni ve ni om sia na yang katia chu da chuanin horun pui hi thleng le don ni hi kalau te rel ruwa chu da chuanin chumin nu loka chuanin akum nge ya nam fa te horun pui
Bangladesh Burma Manipur atin horun pui zorma theng ta chua voin nia hen pathian mi te thai to pading turin lalpa ami te min so mani voin nia hen zorama thai to pinan changa ding tlang thai tur le lalpa ta na ding thai kanin bua se nga ya hallelujah amen hallelujah amen kul Syria si paiten an hual lai khan pon lama phar havan oma a chung lama i kul chung lama oman bokani kul chung au chuani po chuak ti chu phar tukin kan hu se thina ni ti chuan phar an oma kul chung lam oman boka Syria si paite khan an hual boksia an ril tram ve ni kul chung po ril tram po chung po ril tram po chuak po ril tram an tam mai Pathianin ajo min pek na mun pangam thei turin in bua seng Amen. ti chuanin phar ho khan ti hian an ti ho te min lo thale kan thianga min lo suale kan nungang thi chil ngam khopin pathian laman hoita a chu thi chil ngam khopa pathian an din na chuan lal pana chan chuak ta ni kha voinin kan ram ngei po hi thi chil ngam khopa lal pa ta na kan tin chuan